Hello, sopite ho, nabonchauvin welcome back again. Tulai hi regular tah jong kibol thei pon, hijongle hapta khat na hi ni le thum li ham khat hitia hi hin bol jing ding chu hung kigong ding ahin. Hijeh chun nahon jong lungneng tah a ningah jing dingin kahin tem kit uve. Chule tuni chan geiya nahin support jing jeh uvin jong kipa thu kahin seiyin, mabana jong nahin support jing ding uvin kahin tem kit uve. Tun seitam talouvin tunia isei diu thusim chu hin pan tau hite. A film kipat pat chun John kitipa chu ahung kimun, ama chun boat neo khat aneiyin, ama hi ngaman mi ahi jeh chun, ngaman dinga chun a boat na chun ahung kitoldoh tan ahi. Hitichun John in jong akong chu ahin kitolin lungmong selin ahung tan ahile, gamsaopi ahin phah jou hin, phule helou hin, mei ahung kaiyin, avel a chun ahung dimsenin, chule gamsao akimu thei tapon, ajing chet jeng tai. John in jong amalang chu amu theilou vang chun mei lah chun akong chu ol ol in ahin tol, ahin tol tol tan ahile, mun khat ahin phah phat chun amalang a chun kong lentah khat chu ahin mun ahi. Chuin aman jong kong len koma chun agatol in ahile, kong len a chun koima ani umpon ahi. Chuphat chun akong chu kong len a chun akhitcha khen, asung lang chet dinga chun ahung kaldoh e. Hitichun kong sung chu agacheck tan ahile, kidang tah in kong sunga chun koima ani um pet pon, thil ho chu achap deh duh jengin, chule neh le chah ho chu ani fresh thet nalaiyin alung adong lheh jenge. Kong sung ho chu avet le mihem chalona ngen ahin, ahinla mihem khatcha ani umpon, amaho chu alung adong lheh jenge. John chun hiche kong chu a engine chu start da tin ahile, a engine jong chu ani se kit in, amaho chu alungdon man chun ahung kaldoh kit in, avel a chu mi um nam tin ahung ve lele. Ama gel a chu hiche kong neipa chu a boat neo a kitoldoh a, ngaman a gapotdoh a hung khat a ngaito ahi. Hitia chu pam langa chu khat tou chu um dam ti chun agadah lele in ahinla, koima um kit pon, mei athim jeh chun gamsao mu thei pon, chuphat chun amaho chu ahung kilelut, ahung lelut kit in, asunga chun thil chu ahol lele tai. Chuin aman jong radio chu ahin mu phat chun aman jong radio chun aseiyin, koitobang hiche ajan um uva ahile, hiche lai mun a hin, hiche twikhanglen lai mun a hin, kong hi asedan in hitichun aum tai, hung uvin tin akouvin, hitichun ahin dalha tai. Ama jong hiche kidalha tante tin hiche kong chu ahin dalha got in ahung doh kigo tan ahile, akong neo ani khicha kheh chu ana um kit tapoi. Koin aladoh ham jong akihepon, hitichun a boat chu amang kit tan, amaho chu alung adong lheh jenge. Chule hiche lai pet a thil kidang tah khat chu, a boat aman man chun ama jong apotdoh thei tapon, chule mei ho chu ahung kihoh kit tan, hitichun van jong chu athengsel kit tan, gamsao tah chu kimu thei kit tai. Ahinla mei athengset vang chun ama dinga chun potdohna ding chu aum thei tapoi. Ipi kisei le hilai muna chu odan ahi phat chun aman jong newspaper ho chu ala in, chule map ho chu ave lele in, chule binocular chun hoilanga kaum tam chu ave lele in, ahinla akihetdoh thei mong mong pon, ipi kisei vang chun a boat chu ache lou jeh chun upai aumpon ahi. Chule hiche boat vel a jong chun mi koimacha aumpon, avah le jahaj ahiloule kong dang dang avah le jong chu khatcha aum kit poi. John in jong hiche boat chu a engine semphat na kitol ding tailou chu alampi dang anei tapoi. Chuphat chun ama jong engine umna lang chun agache in, engine ho chu ahin sem tan ahile, vangphatpi chun ahin kisemdoh nan ahi. Chuin aman jong kong chu ahin kitol in kipah tah in ahung in, chule binocular a chun mi um dam tin ave lele jengin ahinla koima amu deh pon ahi. Ama jong anoi langa chun ache kit in, radio a chun control room ho chu contact abol in ahi. Ahinla koima chun ahin donbut kit poi. Chuin John jong thase deh pum chun achung langa chun ahung kaltou kit tan ahi. Chupet tah chun ajun hung soh kit in, anoi langa gache a washroom a gathah sang chun atin ama jong pam lang hiche twikhanglen lah chun akap tan ahile, chupet tah chun anungna konin mi khat in ahin son in, ama jong akitang lha pai deh chan in ahinla vangphatpi chun kong ninga thim ho, a railing ho akituh khah chan e. Chuin ama jong ana nan hung kaldoh pha kit in, chujou chun asung langa chun agache in washroom a chun jun agatha tan ahi. Washroom alut jou jou chun kot chu ahung kikhah tup chet in ahinla ama chun hui ho nungdan in angaito in imacha ana donse pon ahi. Ahinla akichai chai chun ama jong kot ga hon det in ahile kot chu akikhah chah kheh tan pam langa chun akikam tai. Washroom kot chu hondoh tei ding ago in coins ho chu ala in iti abol vang chun ahongdoh thei mong mong tapoi. Chuin aman jong hiche kong sunga hi mi khat vang hi akichem a um ahi ti chu agingmo tan apeng lele in, nihung kot nihung honpeh in tin asei vang chun koiman adon pon ahi. Hitia koiman adon lou phat chun ama dinga chun lampi dang um tapon kot chu ama le aman akihondoh angai teitei tai. Chuphat chun cabin sung chu aga hong in ahile cabin sunga chun thisan jong chu aum in ahi. Ahinla ama chu imacha adonse pon, bahche amu phat chun bahche chu ala kit in aman jong kot chu atop thei chan chun ahong gu kit tan ahile, vangphatpi in ahongdoh kit tapoi. Hitia aboi jing lai a jong chu hiche kong chu che jing ahin, aman jong ventilation a kon chun pamlang chu aga ve nei le pamlang a chun cargo ship lentah khat chu ahung kitol in ahi. Hiche potpole a pang jahaj lentah tah chun ama jahaj chu ache chai le hung kitat to thei ding dinmun in ahung umdoh tai. Ajeh chu ama kong jong chu kinga dehlou ahi jeh chun ache chai ahile hiche kong lentah, thilpu kong lentah chun ama kong chu ahin tah khah dinga um ahi. Hitobanga um thei dinmun chu ahin mu phat chun ama jong gangchel a chu kot hondoh tei ding, potdoh ding, heidoh ding, chutah le amaho koma jong chu kithopina ngeh ding ti chu ahitai. Ahinlah kot chu ahondoh theilou phat chun ama jong asongkhol chu asut in hiche ventilation a kon chun akhut seh seh chu ahin dadoh chun avon chu ajap le ajap le le jengin, cargo ship chun ahin muna dinga chun akhut chu ajap le le jengin ahinlah khat ho chun amu deh pouve. Ahinlah thil khat chu abol louva ahile hiche cargo ship chun ama kong chu ahin tah jel dingin ama jong thi thei ding dinmun ahi jeh chun thil khat chu abol teitei ngai tan ahi. Chuphat chun ama jong akimai le, akimai le le tan ahile, akoma chun khao khat aumin, chuphat chun khao chu hiche ventilation window neo a kon chun atholdoh in twi lah chun alehlut athol tha tan ahi. Hiche akikhaila khao chu hiche a boat a fan pa chun ahung kipei tha in, hiti chun akhao chu ahin kai tan ahile, ama jong chu kiging lou sen in, alol a chun ahung oh kha kit in, hiche khao chun alol chu akan cha khen akithat deh chun ahi. Hiti chun aman jong akoma manchah ho chu alan anan khao a kon chun ahung kihehdoh nan ahi. Hiche fan chun khao chu apei tha phat chun, hiti chun anan in hiche kong jong chu ahung kikham nan ahi. Ahinlah kong chu akikham vang chun avai gei jep tan hiche cargo ship chun ahin phut kha thotho in ahinlah a speed vang chu alhom deu tan ahi. Hiche ahin tah kha kha chun ama jong chu akithing jengin hiti chun akong jong chu akile khup lou vang chun achung lang chu akithing jengin ama jong chu alhu in athimil del tan ahi. Hiti chun phat chomkhat jouvin John jong chu kho ahin he tan, ahin het het chun hiche washroom a chun twi ahung ve tan ahi. Ahinlah hiche twi chu, hiche twikhanglen twi chu hilouvin twi theng chu ana hi. Aman jong kong sunga chu mi um dan dan in angaito in atao le, atao le le in, mi akou le le vang chun koiman jong ahin donbut pon, kot in neihung honpeh in tin asei le le jengin ahinlah koiman adon pon ahi. Twi level jong chu khang tultul jengin ajo jo na ama jong adangchah in, hiche washroom a kon chun twi ho chu adon kigon ahile, twi jong chu akang kit tan, chule atola twi chu aman jong twi theng ahi jeh chun aga don in ahile, twi theng ahi tapon, twikhanglen twi chu ahung lunglut tan ahi. Hichea kon chun aman jong hiche kong hi vang ahitai, atolang hi vanga twi hi hung lunglut ahitai, hitia hi aumpeh ahile kathi ding ahitai ti chu ahin kihet tai. Aman jong ajo jo nan kot chu hondoh ding kit e tin hiti chun iti abol vang chun kot jong chu ahongdoh mong mong tapon, jan jong chu ahung hi kit tai. Jan chun hiche kong chu atol khat aumin ahinlah atol chu koi ham vang chu akimu thei pon, hiche akong ahehna pa chu akihe le, akihe le le jengin, atol vang chu akimu thei pon ahi. Hiti chun jan in goha a chun hung ju kit in, akong jong chu ahung kichup deh deh tan, achung a kon jong chun twi ahung kailut pai tai. Twi jong chu ol ol in ahung khangtul, ahung khangtul tul jengin, ajo jo nan jingkah lang chu ahung hi tan, twi jong chu angong chan ho chu ahin pha tai. Chule ama jong chu adadohna ding mun dang jong um tapon, iham tia twi chu alunlut be ahile ama jong chu hilai mun a chu thi den ding, chule kong jong chu twi in achup den ding ahitai. Hitia kingaichat a aum lai pettah chun kot chu ahung kihong in agin chu aja tan ahi. Chuphat chun ama jong kot chu aga son tan ahile kot chu ahung kihong in, chuphat chun ama jong hilai mun chu ahin dalha in achung lang chun ahung kaltou in akipah lheh jenge. Chuin ama jong hiche lai mun a chu aum sot na ahile kong chu ahin chup teitei ding chu ahet phat chun ama jong jamdoh ding angaito in, aga lelut kit in hiche washroom kot chu akot pa chu aga ladoh kit in, chule airbag ho chu ala in hiche lai kon chun kong neo khat chu ahin kisem pan tai. Chule neh ding don ding ho chu akilah khol in hichea kon chun kong neo ho chu ahin kisem in ama jong hiche lai kong chu ahin dalha tan ahi. Ama jong hiti chun ache, ache, che in ahinlah aga anung vet in ahile akong chu alhum mong mong tapon ahi. Ama gel a chu minute 20 dunga chu lhum ding tam atin ahinlah pung khat lang chu ache tan kong chu alhum mong mong tapoi. Chuphat chun kong umna lang chu ahin del kit in ama jong kong chu alhum lou phat in hiche hi lhum thei taponte tin ahung kaldoh kit in aman jong hiche lai mun dalhah sang chun asilai lai chu semphat na chule hiche kong chu phatecha hin semphat kit ding chu angaito kit tai. Hiti chun John jong ahung kithah pat kit in manchah ho chu ahin kilahdoh in chule apump ho chu on abol in asung langa twi jouse chu ajopdoh in pump lang chun alonsah tan ahi. Chomkhat jouvin twi jong chu ahin jop jou tan, chuphat chun kong sunga chun alut in, huh thei thei ho chu ahuh in, semphat thei thei chu ban neichan ahin sempha in, chule pump langa kona jong chun beh thei thei chu ahin beh in, semphat thei thei in ahin sempha tan ahi. Asemphat jou jou chun aman jong radio chu akilah kit in, koitobang mi ajapha ding um dem tin ahoupi kit in ahinlah koiman jong ahin houpi kit pon ahi. Hiti chun apam nunga chun apotdoh kit in, chule map chu aladoh in hoilanga che ding ham ti chu ave lele tan ahile, vangsetpi chun hiche boat chu a engine ahung thi kit tan, boat chu achat kit tapoi. Hiche pettah chun amasang langa kon chun kong khat ahung kitol chu amu tai. Aman jong hiche konga chu kaldoh tei ding atin, ahinla akong achalou phat chun, aman jong akong neo kisempa chu ahin kilahdoh in, kong khat umna lang chu ahin del phei jel tan ahi. Ahinla kidang tah khat chu kong len jong chun ama nung chu ahin del pepe jengin, chule ahung hat cheh, ahung hat cheh cheh jengin ahi. Ajo jona hiche kong chu ahat cheh, hat cheh cheh jengin, ama chu ahin tah kha ding phat in akimoh chop lhah tan ahile, akong neopa chu atat tel deh tai. Chule hiche kong chu koima dang hipon thilha hon atol ahitai ti chu ahe tan ahi. Hiche jeh chun ama jong hiche kong sunga chun alut nom tapon, thi ding hijongleng hiche lai twimun a hi ka um den e tin kong sunga chun alut nom tapon ahi. Chule hiche kong chun ama chu gamlha tah a akoi thei deh lou, chule akoma aumsah, aumsah sah jenge. Kong jong chu akoma chun aum jengin achat kit tapon. Hiti chun jan hung hitan, John jong chu twi lah chun akijap le, akijap le le jengin kong sunga chun alut pon ahi. Ahinla jan hung hi phat chun twi jong chu ahung dap cheh, ahung dap cheh cheh jeng tai. John in jong dap chu athoh lel kheh phat chun dap asa val behseh in kong sunga chun ahung kaldoh kit tan, chule kong sunga chun alut in blanket ho chu akilen akisil in a imu den tai. Hiti chun ajing jingkah in John jong chu ahung jing thouvin, pam nunga chun hung potdoh ding atin ahile kot chu akikam kit tan ahi. Ama jong alung adong lheh jeng tan, ipi ti mong mong ham chu ahethei tapon ahi. Hiche pettah chun apang langa chun cabin room neo khat chu amun, ama jong agalut in ahile achung lang chu aina chun akising chah khen, hiche chu hondoh a potdoh ding atin ahi. Hiti chun ama jong hiche lai mun a chun agache in, achung langa kot chu hondoh ding atin ahile kot chu hongdoh mong mong jou tapon ahi. Chule hiche lai mun chu store room ahin, neocha khe ahin, kot jong chu ahung kikam kit in ama jong chu ahung potdoh thei kit tapoi. A room neo toh kot kikam kit toh achung lang aina hita chun hui jong chu alhasam cheh cheh jengin ama jong chu ahaisam deh deh jeng tai. Ama jong iti akaldoh kit in iti ahon got vang chun hilai mun chu ahongdoh thei mong mong pon, chule ajo jona in ama jong hui alhasam val phat chun athi deh deh got tan, athi dinga chun kigel lha tan, hiti chun kho helouvin aum tan ahi. Hiche pettah chun kot kihon gin chu ahung kija kit in koi hon ham vang chu akihepon, ama jong chu alung adong lheh jenge. Aman jong kot kihon pet pet chun gangchel in ahung lhaidoh in chung langa chun ahung doh tan ahile, hiche boat chu island khat koma chun ahung kinga tan ahi. Hiche boat jong chu island koma chun ahung kinga in, ahung kinga nga chun John jong chu hilai mun a chun ahung kum tan ahi. Chule hiche lai island chu in se deh duh, tel deh duh, dimset jengin ama gel a chu mihem jong um tante tin angaito e. John jong alunghang lheh jengin, chuphat chun hiche kong neipa hi um teitei din kabolcha ding, hibanga eisugenthei tin mol khat chu kilah in, hiche thilhapa chu hol ding atitan, agalut lele in agahol lele. Ahinla aginchat lou lam beh chun hilai mun a chun mihem kiti jong ana umpon, koima ana umpon, ahol lele vang chun imacha amupon ahi. Chuin John jong chu boat mun lang chun ahung kile kit in ahile, kidang tah khat chu hiche boat chu ahung kipatdoh kit in hilai mun chu adalha in achemang jel kit tai. John lunggel a chu ama jong chu hilai mun a hung kithahdoh a, chule hiche kong chun mi khat agahol kit ding, hilai mun a chu ahin thah kit dinga angaito hi. Ama chu alungdong lheh jengin hiti chun island a chun avah le, avah lele in mi chu ahol lele jenge. Hitia lungdong tah a avah lele laitah chun anung langa chun agalut kha tan ahile, hilai mun chu imadang ahipon, ahung kipat, film hung kipat tiltil a ama hung kipatdohna mun mama chu ana hin ahi. Chule a boat jong chu hilai mun mama chu ana um kit in, avel a chun mi jong chu ana um kit tan, imacha umlou bangin aumin ama chu alung adong lheh jenge. Thilsoh jouse chu amang abang jengin ahinla ama chun atahtah agatoh ahin, ama chu alung adong lheh jengin, chule hitia thilbol chu koi ham ti jong chu akihepon, hiti chun a film jong chu kidang tah in akichai paipai tan ahi. Hello, sopite ho, abonchan hin ngaijin kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh kit tauvin.